Akaiba Pau. India ki Chief of the Army Staff General Upendra Dwivedi na numit nini ki khongsat ngasi Imphal da thunglakhrei Manipur ki Chief Minister N Biren Singh ga unakhrei. Manipur University ki Physics Department sinduna ngasi ahanba National Space Day ki thoram pangthokhrei Relief Camp ta lanjelaktuna leiriba Justice Konjengbam da manamathum piduna pukning thogatkrei. Tripura da ichaw gi awaba mayok nariba amadi ichaw asibu thengnabana mateng oinaba Center na State Disaster Response Force SDRF tagi Central Seer oina state asigi damak lupa crore nifu gi senfam kaithokre. Amade Nepal gi Marsiang di Turel da India gi registration number gi passenger bus ama ngasi nungthil tasenbada yamdrabada mioi taramari lekhidre kunmapanna asok apan nangkhre. Kurumzari, Iscom Manipuri Pau meeting tabiri pa khwai puna magpu taram noksari. Hauze Pau sandokna pizari. Army of the Chief Upendra Dwivedi na ngasi Chief Minister N Biren Singh ga mahaki Official Secretary ta numidang wairamda unakhrei unaba aduda Lieutenant General R.C. Tiwari, General Officer Commanding in Chief Lieutenant General Abhijit S. Pendarkar, General Officer Commanding 3 Corps, Major General Rabrup Singh, Inspector General Assam Rifles su unaba aduda saruk yakhi. Manipur ki Chief Minister N Biren Singh na mahaki microblogging X da thagalakhiba post amada lamdam asida ingtappa phibam da hanjilakna bu honabada state government amadi security force singa achetpa mari thamnaba mathau tai amadi thambasu thamli haina post asida phongdorakle chatkiba sahi kumjali singani konhumdoi gi megi tang ahum dagi haurakhiba irang asida masing yamlaba mioi kya sikhraba amadi mioi lising kya na lanjenaduna relief camp ta leiduna awaba mayok naringai tanja asida General Upendra Dwivedi na thungladuna karamba awonba purakadabanu haibadudi achauba wahang ama oiri. Panba yabadi CRPF ki Director General Oiramba Kuldip Singh na hauzik Manipur lenga ki Security Advisor oibatanatana Unified Command ki thabaksu yengsilibani. Manipur University ki makhada Physics Department ta mahi tamliba hauzik na relief camp ta lanjelaktuna leiriba Justice Konjengbam na University asima ki department asina sinkhiba state level inter university poster competition and exhibition da ahan bamana fanglakpa ngamkhre. Mahak pungasi University asigi Physics Department na sinduna pangthokhiba ahan ba National Space Day ki thoramda manapiduna ikai khumnaba utkre. Justice Konjengbam hauzik Moirangi relief camp ta leiri competition asida mahak na mai paklakpada Justice Konjengbam na haikibada mahak piklingai matamdagi hongna rocket saningbagi apamba leirakhi. Masimakna maram oiraga mahakna Moirang College ta tamlingai matamda project kukun kauba ama paikhatuna rocketry gi lamda thabak kaya pangthokpa haurakhi phongdokhi. Experience on rocketry. Since I am also a hobbyist of rocketry and propulsion technology, I have been experimenting and was also going on with a project called Project Cocoon since I was in BSc in Moirang College. So since I had some prior experience and I got notice that there will be a project, a poster competition come exhibition, I thought of implementing what I have gained and then making a model of it. And also I had some time constraints, so I could not make it as I was expecting. Ngasi pangthokhiba National Space Day gi thoramaduda chief guest oina sarok yakhiba Manipur University ki Vice Chancellor Professor N Lokendra na haikibada University sigi leijariba Physics Department asina maru oina Astrophysics ki lamda hena saukhatna ba honari Indian Space ki lamda kumang chawsalakpaga iroinana leibak asina Chandrayaan 3 maipakna thagi leimaida tabang ngamkhiba amadi leibak asigi Prime Minister Narendra Modi na India bu space ki lamda honarakliba kaya asibu aikhoi khudingmakna saugatpham thoi haikhi. Space Day is one way of giving an academic and intellectual boost
to our young students, both in the school as well as in the colleges and the university, to make them, engaged, to inspire them to work in this relatively, say, less encouraged area of study in India. Amaromda National Space Day 2024 ngasi Department of SCERT Government of Manipur na susinduna Lamphel Pata laiba SCERT Multipurpose Hall da Director SCERT Dr. A Chingden Khomba Maitai Joint Director K.S. Ashok Kumar Singh amasung Professor A Romel Singh na saruk yaduna pangthokhi hairiba program asi SCERT gi makhada laiba District Diet Center karadasu pangthokhi. High Court of Manipur na mak haukipu bail pibada yakhidre. Special Judge NIA Imphal West na haukiba chahi kumja lisingani kunhumdoi gi megi tang kunthra da bail pibada ayaba pikhiba adugi case ki hearing chathakidre. Unlawful Activities Prevention Act ki bangkhada tongan ba section gi makhada kumja lisingani kunithoi gi megi tang kunthra da mak haukipu fakhibani. Mahaki mathakta sikhiba maral sing adudi India ki mayokta lal hong na bokhot na ba amade tongan ba kuki len sem na bokhot nai haibestini kumjali singani kunhumdoi gi March tang kun nipanda mak haukip ki mathakta thangatli ba charge sheet sing asigi prosecution sanction order mapung fade haibagi maram piraduna bail pikhibani mak pu bail pikhraba matungda Manipur lengak na mak haukip pu bail pidana ba thangat khiba wafambo court na dispose tawrakhibani Special Judge NIA Imphal West na lenga ki application dispose tawrakhraba matungda state lengak na high court ta petition file tawkhe Manipur High Court na ngarang hearing zathabada Special Judge NIA Imphal West na mak hauki ki mathakta file tawkhiba subject charge sheet mapung fade bail pigadabani haibase aranba oigani maramaduna mak hauki pu bail da thadokpa haibase logi ona tainabada oigani haina phongdokhre Kaching District Police ki commando ki team amana ngasi numit yung bada Indo Burma Sugnu Road ki kairak kai samlekai de leiba waiting set amadai lona thingkraba lalhalo KCP Nongdren khombagi mioi ama phagat pangamkhre Pharaba mioi dudi Bisnupur District ki Naran Saina maning laikai dagi Wangkhem Sunil Singh atopaming Tomba Sahinifu apokpa laikhitraba W Zugon Singh Kawi mahak haujikna wabagai bazar da leibane mahak asi miyamdagi senkhai tawbada chenaba misakni hairi District Child Protection Unit Thobal na District Administration Thobal ga khusam naraga sinduna child trafficking child labor JJ Act and Pokso Act haiba hiramda nomagi oiba awareness program amang ase DC Complex Thobal da leiba election counting hall da pangthokre thoramadu da Thobal District ki Deputy Commissioner Ahanthem Subhas Singh na athoiba mitunglen District Child Protection Officer Thobal Robindro Salam na thoramapu amade Additional SP Thobal and Suras na akhanaba mitunglen sing oina saruk yakhe Ngasigi awareness program aduda Manipur University ki Department of Law ki Assistant Professor Dr. Sapam Delip Kumar na child trafficking child labor haiba hiramda aduga Manipur Protection of Child Rights ki legal consultant advocate Thiam Ras Kishore Singh na Pokso Act JJ Act haiba hiramda resource person sing oina wangangkhe athoiba mithunglen gi warol da DC Thobal Ahanthem Subhas Singh na hai Angang sing da thokpa pamdaba thodok singi mayokta leibag asigi tongan ba ek amadi lo kaya lairi asigumba ek amadi lo sing asibu mipum tingna khanghandaba yade haina District Child Protection Unit asina district asida hanbo oina awareness program am pangthoktuna khanghanna bo honarakpa asi thagatningai ne asigumba awareness ase atopa department singsu leingak na piri ba kanaba singi matangda miyamda khanghanduna Pangpham thokpa mioi singda fanghallabade district asi tangdu laita ba sakhotpa oiba ngamgani haikhe oiba kaido lei so kan hai leiba aikogi ek nu pe mayam amdi leiraga mi se mamuta na khangmo ba paduna aikoida issues mayam ma bo na thole do masi mamuta ni na ke da bakta sida stakeholder oiba police department ki sini housing NGO si kargi sino kuda makse aroga resource person ko na na si khanda dei na logi asi silap ko gi makta ai agar ko fundok sari
Nakal amaromda ngasi District Child Protection Unit Imphal East Department of Social Welfare ga khusamnaduna Imphal East ki sajiwa fabricated home amasung akampat Ideal College ta hangliba relief camp sing da chatuna angang chamnga humphudra henbada makhoi gi pungning thogatpa amasung asum balambi da chatnaba tongan ba group counseling pibagi thorum ama pangthokre ngasi gi group counseling aduda maru oina angang sing na chathok chasin tawba matamda mi na themlaga puba yadaba sahi sutringai yum panba yadaba amasung Larik laisu kanna tamduna achauba mi oinabagi pautak kayasu piki. Ngasigi thauramadu the District Child Protection Councillor Imphal East Khetrimayum Asima Devi amasung tongan ba home singi councillor kayasu saruk yaki. Thobal District ki manung delaiba chingkakpi haina khangnaba khunja tara henbagi ahenba ising singthokpham oiriba texam amadi kaksing ka tainabada leiba yamna maru oiba turel ase landslide tawduna phunjillaga leibana marum oiraga khunja sing law amadi nga gi farm kya thamjillakpadagi kham thengna wanare miyamgi awaba ase koknaba tuko texam amadi chairperson texam gram panchayat amadi kaksing gi club natraga Club amadi organization singa khusam naraga numit marini supna hairiba turel asi phatpagi thabak chathakre hairiba sida district thawal masamak laktuna yengsilambagi damak thagatpa phongdorakle Major Nikhil Bisnoi na lusingba kuntrahumdoi suba AR gi kalam amaga Bisnupur CDO ga loinana Nipan suba battalion CRPF ki kalam amaga Bisnupur police station gi police team ga punna thibu humbagi thabak sathabada mongsong marakta lotuna thamlamba khulai kya phagat pangam khrei Bisnupur SP gi mityeng makha da sathakiba thibu humbagi thabak aduda wainem kaino maning amadi ayokpa khunga tainabada leiba mongsong marakta recover tawkhraba khulai sing adudi long range improvised mortar pompi AK assault rifle ani 303 ball action rifle ama 12 bore single barrel gun ama 9mm pistol ga magazine yauna ama .32 pistol ani HE 36 hand grenade ama detonator nipan insas LMG magazine ama 7.62 mm LMG magazine ama tube launcher ama WP smoke bomb ama walkie-talkie set ama helmet ani tear gas cell nipan tear smoke bomb manga SLR ammunition tara AK ammunition tara taret .303 ammunition tara insans ammunition taru .38 ammunition ama 9mm ammunition ani improvised mortar shell ani hammer sack ama ammo carbine ammunition ani amadi camouflage uniform pair ani ni fagalaba potlam sing asi Bisnupur police station gi makha taba thabak paikhan nabagi dama khusina khre hairi CDO unit kakching gi combined team amaga 5x9 Gorkha rifle gi BSF battalion 131 gi team 8MR gi team amadi 46 AR na punna khusamnaduna thibu humbagi thabak chathabada khulai kya recover tawbangam khrei akaknaba paw phangbadagi ngasi ayuk pung 3 minute ani dagi hauraga ayuk ki pung 3 minute mifunipan fawba wangjing khuno gi chingmai da thibu humbagi thabak chathabada recover tawkhraba khulai sing adudi maru 13 yauriba magazine ga konana insas rifle ama magazine ahangba yawba 9mm pistol ama ring ani ga loinana .36 HE grenade ki detonator ama bulletproof base ama amadi blank round taramangane recover tawraba polam sing wangu police station da khusina khre Iraicha singidama kathoklaba haiba wakhalol sida pibagi thoram amanga loinana awareness ama ngasi porompata leiba Jawaharlal Nehru Institute of Medical Sciences JNIMS ki blood center pangthokre thoramadu Green Brigade Manipur Tawbul Youth Development Organization Taido Indian Red Cross Society Bisnupur District Branch amade blood center JNIMS na punna kusam naraga State Blood Transfusion Council amade Manipur State AIDS Control Society ki meeting makhada pangthokibani thoramadu the JNIMS blood center MO in Charge Dr. K. Surjit, IRC's Bisnupur District Branch Secretary Dr. H. Roman, Green Brigade Manipur ki founder E. Premjit, Taido ki advisor I. Santi Kumarna, Athoiba Mitunglen Sin Amade, resource person Oina Saruk Yakhe, Thoramadu the Mioi Taramari registered Taukibagi Manunda, donor Tarahumdoina EPK. Dr. Surjit na haikibada EP ba haibase, Zat Bizat Dharma Naidana Darkar Leba, Mida E. Adu Kat Kadoribani. Kap Kadoribani, EP Riba donor Kudingna, Mioi Kudingmak Jab Manana Nusi,
aduna khana chainabagi wakhololdagi lapna leirei aduna ipiba haibasi santi puraknabagi achoba maram amani masagi chahi 15 suraba aduga 35 dagi hendaba masagi arumba keji 95 dagi tadraba nupa amadi nupi anina ipiba yai chahi amada nupana marirak aduga nupina ahumlak ipiba yai chang naina ipibana atopa mi kanbadana natana ipiriba mi adugi masachu kanaba mayam ama piri haina makha takhi repeat donation after 90 days to be nasi tari kulung doi ni August hagi par nasi dagi no ni hayang day 1 day 2 day 3 day 4 matam tum thidaraga 90 su the bit pi be yara ko adi mamang da dia ni to bi gi na tha mari 120 days Democratic oiba secular oiba patriotism oibagi wakhalolda aikhoi punamakna punna khusamnaraga leibak asida pumnau nauna social system ama purakminasi haina Communist Party of India CPI Manipur State Secretary Els Thoiren na phongdorakle ngasi CPI Manipur State Council amadi CPI Bisnupur District Council anina punna khusamna sinduna Manipurda CPI linkhatki ba humphudra tarit suba foundation dega thauronga maloinana Lamyan Bazaneta Hizam Irabot ki mitam maikum hangdokpagi thorum ama CPI Bisnupur District Office ki open bhawan da pangthoke thorum aduda CPI Manipur ki Central Control Commission ki Chairman Langol Iboyaima CPI Manipur Central Control Commission ki member Dr. M Nara CPI Manipur ki State Secretary L Thoiren amadi CPI Moirang Local ki Veteran Communist O Zuginna athoi ba mithunglen sing oina saruk yakhi Sing tam apun masaktam kahendana Manipur lariba boundary si kariu makal amagi disturbance thoktana layna bagi miyengda party si ligakibani loinana akhoi puna mana khangi haugiba solising amaga samapan kunga humdoi party hel lingkhatpa sahi si kan kanadana koi puna mana September gi kunga matwai gi wathok puna mana khangi lakadoriba 2024 sigi September de khoi thabuma supna alon su tawgani lorena party sena yam sabsana democratic value se highlight tawna ba wankhalana ba haibadi khoi puna mana khangi miyam mapuri bale paksida miyam da democracy gi wan to se ngasi bhawa khoi piba ngamdri haibadi sense of involvement sense of belongingness sense of responsibility ai yauri bani ai mapuni ai daitya lei haba sigi wakhalol se nasi bawa khoi lai bangamdri maramdi democracy si ga se masa sa party tawriba sing sina sapsana masi highlight to bangamdaba maramdi party di manung da democracy sapsana leitaba adi khoi puna mana khangi party ya mana high command ki theory adagi leader happy adagi mantri hapak pi civil happy sana bisa communist party na totally laiwa revolution purena yaramdi apam khrasi galone na ngasi de khoi puna mana party na kauri democratic oiba secular oiba patriotic oiba puna makhusam naraga lepas anova social system ama purak minasi habagi apil lama ngasi humdra ga tre soba apo common sida kun apil tawjeri Yellow Farmer Products Company Infal East Krishi Bigyan Kendra KVK Infal East amadi Diocese Social Services Society Infal East kapuna khusam naduna millet ki matangda nomagi oiba training program ama pangthokre ngasigi training program aduda sabungkhok FIG Group 4 gi members sing amasung Gwaltabi FIG Group ki mioi kyana saruk yakhe ngasigi thoram aduda Diocese Social Services Society gi DK Agnes Kasimin Nungsim KVK Andro Infal East ki head amadi senior scientist S Molibala amadi Kendra asigi subject matter specialist Nandini Chongtham su saruk yakhe ngasigi one day training program aduda santhi sandungdagi sungba biofertilizer amasung manamasingdagi sungba tilhat hidak su sungbagi training kaya su pikhi अकोई हसी से सबों को तो कोई ना ट्रेनिंग प्रोग्राम में को तो कोई DSS का रोइना ना कोई पांचों सब बनी हारी को प्रोग्राम में से कोई
farmer producer organization yen ho kaidana leiriba farmer producer organizations ki member mayam sing si khoi millet cultivation si kamaina organically tawraga masdagi ma wondagi kanaba mayam sing se kamaina low sige haiba ki wafam do na khoi ngasi training program ase da khoi na pijen ga messages sing si mayam sing si da thabagi practices amasung tongan tongan pothok mayam ma pothok ga value addition consumers sing si da ma ki kanaba mayam sing si ka loina na organic certification ga loina na kamaina yo hungada gi haiba ki wafam asdai da khoi ngasi ke ngasi program ase tawta Imphal West District ki manung sanba Konthozam AC ki Nambol Mongjing Ward number 1 dagi Thangjam Ibomsa atopa ming inausa amadi Thangjam Ongbi Binodini gi masanupa ani poksabagi manungda masanupa ahal ase haukiba kumja listing ani ga mapan amadi listing ani taragi marakta khanghaudana arthritis narakpadagi masatabu hingladi haiduna masagi hingkhol point taret lairambadagi mari yonthokduna Guwahati da layengduna laiki Yengba yaba yenglaba matungda makha taba layeng naba sel laitaduna masagi yum laizaba malchang syntax gas cylinder stand fan kolik tumnari ba famung fawba yonthokduna ngasi fawba layeng duna lakle housing manipur gi oiriba irang asina sufam nongfam lairaktabana machagi anaba nongmagi sokpa henjilakle thangjam ibom sana sek subadagi hendokduna nongmagi afang bathabak suduna masagi hidak lainaba Lanthengna hauri marak asida apokpa apokpina masagi thawai kanbina ba Manipur miyam dagi mateng nirakle Imphal West ki manung chanba Konthozam Kendragi Nambol Mongjing Ward number 1 dagi Thangjam Ibomcha alias Inaucha amadi Thangjam Ongbi Binodini gi machanupa ani pokchabagi manungda machanupa ahal asi haukiba kumja lising aniga mapan amadi taragi marakta khanghaudana arthritis narakpadagi machatabu hinglabadi haiduna masagi ingkhol point taret lairambadagi point mari yonthokduna Guwahati da layengduna lakhi yengba yaba yenglaba matungda makha taba layengnanaba sel laitaduna masagi yumgi laizaba malchang syntax gas cylinder stand fan kolik tumnariba phamung fawba yonthokduna ngasi fawba layengduna lakli Hauzik Manipur gi oiriba irang asina sufam nomfam laraktabana machagi anaba nongmagi sokpa henjalakli Thangjam Ibomchana check subadagi hentokduna nongmagi aphangba thabak suduna machagi hidak lainanaba lanthengna hauri marak asida apokpa amadi apokpina machagi thawaidabu kanbinaba Manipur miyamdagi mateng nirakli Nagaland Liquor Total Prohibition NLTP Act 1989 Nagaland da mai pakna sanahanba ngamdabana maram oiraga act asigi matangda amuk hanna khanaba mathau tare haiba wafamda Nagaland Civil Secretariat Kohima da ngarang pangthokiba cabinet mifamna yanaba purakre lenga ke wangangloi oiriba KG Kenyena NLTP Act asi chahi kuntra hena review tawdabana maram oiraga act asibu amuk hanna review tawba mathau tare haina media singda phongdokhi Kenyena mapalamdagi pusilakpa haksang sokningai oiba illegal use singna maruoina inkhalakliba naha singna sizinaba asi aruba wafamni khanaba mathau tare haiki regulatory mechanism leitabana maram oiraga kanglon gi wangmada yulalonba singda hena khudong sahale search ki luchingba singamadi law enforcement singna yu thingnaba kanna hodarabasu malemgi atopa mafam gumna Nagaland dadi thingba ngamdre maramaduna Nagaland gi mafam kharadagi athingba lokthokpagi tangai fadaba leiri hainasu Kenyena makhatana phongdokhi Hauzik Tripura da chauna ichau mayok nariba asida awa ana nanglaba sing amade ichawa sibu thengnabada mateng oinaba State Disaster Response Force SDRF tagi Central Sierra oina Tripura gi damaglupa crore ni fukai thokre Union Home Minister Amit Shah na ex tathagalakiba post amada wafam asi palladuna Narendra Modi gi lising makhada hairiba senfam asi kaithokpane masigi mathakta National Disaster Response Force NDRF ki team taramathoi Army gi kalam ahum Indian Air Force ki helicopter marina hauze isau thengnabaga loinana relief amadi rescue operation singda mating pangle Tripura gi isil announce singna thengnari ba awaba singda Modi gi lenga
asina mating pangli haiki nakal amarom da ngasi ayuk Tripura ki Chief Minister Professor Dr. Manik Sahana Gomati da leiba Udaipur da amadi kha thangba Tripura gi mafam sing da chatuna ising ichau gi phimam hakthengna yengsanke masiga loinana Dr. Sahana MI-17 helicopter da tongduna paksana ichau gi phimam su yengsanke Dr. Shahana Sukhilpara Higher Secondary School amadi Khilpara Market setta hangliba relief camp da leiriba isau nanglaba miyanga su unaduna wari sanakhe Nepal gi Marsiang di Turelda India gi registration number gi passenger bus amang asti nungthil tasen bada yamdrabada mioi tara mari laikhidre haina media gi report amana haire bus adu Gorakhpur lomdagi laklaga Kathmandu tamna lakpagi lambida Aina Pahara highway lambida sithakibadagi thodok adu thokhibane thodok adu da atopa mioi kun mapan amasu asopan nangkhe Tanahu district ki district police officer ki information officer na phongdokhibagi matungina soglaba mioi kun mapan mak manak nakpa hospital da thakre thodo adu hek thokhibaga mafam adu da Nepal disaster management training school gi armed police force ki senior SP Madhav Paudel na luchingduna armed police personnel nifu mangana mi kanbagi thabak chathakhi masigi mathakta atopa Tanahun gi Bhanu da leiba kunhumdoi suba battalion dagi armed police force ki mioi kuntra manga amasu thabak aduda mateng pangkhe makha tabada sanabagi pau amuk lobirase Ngasidagi hauraga August ki tang kunmanga fauba numi humni sumna sathagadaba ahanba Sagapam Dhana Singh Memorial Badminton Tournament 2024 Jiribam District Police ki matenga loinana Jiribam District Badminton Association JDBA na sinduna Jiribam Babu Parada leiba Jiribam Police Multipurpose Hall da Deputy Commissioner Krishna Kumar na chief guest oiduna haudokre Ngasidagi haudokhiba badminton tournament asida punna men's double player team taramari na saruk yari ngasigi opening match asida Biswajit amadi Nisikanta gi juraga Ibo Sauba amadi Androgi juraga Sanaba hoke Biswajit amadi Nisikanta gi pair na set kunmathoi taruk amadi kunmathoi nipanda Ibo Chauba amadi Androgi prayer bu maithi PK ane suba match da S Ibo Tombi amadi TS Homendroga amadi Raskishan amadi Tizendra gi juraga sanake S Ibotombi amadi Tes Homendro gi pair na Raskishan amadi Tizendra gi pair bu set kunmathoi taramathoi amadi kunmathoi taramathoi da maithiba pikhi ngase haudopagi thoromasida district ki deputy commissioner Krishna Kumar Sagapam Santi Devi chairperson JMC M Pradeep Singh SSP Jiribam M Bina Devi chairperson ZP KS Danaki Devi ex Jila Parishad Jiribam amadi Sagapam Ibotombi Singh OC Jiribam mathang sitna chief guest functional president and guest of honor oina saruk yake chief guest ki warol piraduna deputy commissioner Krishna Kumar na asumna hai sanaroi khudingmak nakan no honaktabani naha ki opponent adubu thoina bahona bahibasi sanaroi singi hai singba amadi honabagi makha poli haiki District Kang Association Jiribam na sinduna Babu Paragi Lamlen Community Hall kam Kang Sangda Jiribam amadi Kasar ke Kangloi Mapanna Saruk Yaduna Sanari Bataramathoy Suba Asangbam Lakhiton Devi Memorial Mixed Kang Tournament Lisingani Kunmari gi ngasi sanakiba quarter final super group league match ta MNC na MITL Jiribam bu Panjil Taramathoy Tareta maithiba pikre ngasi gi match asida L Ranjit Kumar Singh na referee aduga Atom Iboton Singh na scorer oike hayeng nungthilpung amataba matamda SAYC ga LECB ga sanagani ngasi sanaki ba quarter final super group league match aduda MNC na tos ngamduna maikai khanki aduga MITL na kang kaptuna sanaba hokhe half mamangda MNC na MITL jiri bambu panzel manga mari da henduna chatki half matungda kangloi animak yamna fazana kang kapnaki adubu apiba matamda MNC na MITL jiri bambu panzel taramathoi tareta maithiba pikhibani ningsing bayai tournament asi jiri bamgi dibong da leiba ex MLA Asangbam Biren Singh amadi mahaki imung manung na makhoigi leikhitrabi apokpi Asangbam Lakhiton Devi gi maming da katpa kang tournament ne Manipur Fencing Association Sinduna Ngarangdagi Kumal Lampak Sports Complex ki fencing hall da satharakli ba kunsuba Governors Cup State Level Fencing Championship ki ninisan banumita Imphal East na gold medal 13 lauduna mangjal thaba ngamne championship asigi ngasi sanaki men's
Senior men's foil masanada Imphal East ki fencer S Hemasna gold, Thobal ki fencer M Tombana silver amadi, Imphal West ki fencer ke Deni amadi Ordinance na bronze medal okay. Cadet boys Kanglup ki ngasi sanaki ba foil masanada, Imphal East ki fencer ke Prithviraj na gold, Chandel ki fencer A Hentoy Sanana silver, Imphal East ki fencer ke Denishan amadi Imphal West ki fencer Tamngan bana bronze medal okay. EP Masanada Imphal East ki fencer SS Zenit na gold, Imphal East ki fencer ke Dronel na silver, Zenit Imphal East ki fencer P Arjun amadi Chandel ki fencer ke Priyozit na bronze medal loki. Cadet girls ki foil Masanada Imphal East ki fencer T Manga Leibi na gold, Imphal West ki fencer L Toy Toy na silver, Imphal East ki fencer NG Merina amadi M Gitarani na bronze medal loki. EP Masanada Imphal East ki fencer N Dibiana gold, Imphal West ki fencer Minervana silver, Imphal West ki fencer G Kenya amadi Senapati ki fencer N Jyoti Rikana bronze medal loki. Department of Youth Affairs and Sports na sinduna chatliba tha sik kunma thoidagi hauduna satharakli state level JN hockey tournament ki ngasi sanaki ba under 15 boys ki mas sanaki bada match da kakching na Thobal bu goal ahum anida maithiba piki, atopa match amada Jiribam na Imphal West bu goal manga anida maithiba piki, match amadana kakching na Bisnupur bu goal mari ahum da maithiba piki, match amadana Jiribam na Thobal bu goal ahum Ngapigani Nipan ahum da maithiba piki. Panbaya badi tournament asigi under 17 girls ki winner Jiribam na oikre, under 17 boys ki winner na kakching na oike. Tournament asigi under 15 boys ki final match hayeng sanaragani. Manipur Rifles Association sinduna saliba tha sigi taratagi hauduna tauthongda legiba association asigi shooting range da satharakli ba kuntrani thoi suba all Manipur shooting championship ki meter yankhai gi open sight rifles bronze senior masterman event ki goal Imphal West ki shooter N Birendra Kishore na laukre meter yankhai gi women's individual rifle bronze event ta Imphal West ki shooter Hizam Inungan Bi Debina gold medal lauke meter yankhai gi masterman individual rifle Pronda Imphal West ki shooter Langol Jam Hector na gold medal lauke. Event asigi Imphal West ki shooter Nongthombam Ranbir na silver medal lauke. Boxing Federation of India na sinduna under 19 World Boxing Championship ta saruk yana ba India gi team sem na balak liba September gi tang ni pandagi hauraga tarani thoi fauba Haryana gi Rohtak ki NCOE da pangthokadoriba trial selection da saruk yana ba Manipur gi boxer khanna ba chaliba tha se ko nipanda Khumbal Lampak Sports Complex ki boxing arena da trial selection pangthok lagani haina Manipur Amateur Boxing Association na thadrok paserul amada khangalakle state ki boxer khanbagi trial selection asida saruk yagadoriba under 19 ki manung chaliba lamdam asigi boxer singna chaliba tha asigi tang kun taret phawagi manungda mari leinaba document sing thazilakadaba ga loinana wet in su pangthok lagani hairi trial selection asigi akupa marol sing MABA gi secretary dagi khanglaba yaragani haina su khangalakle Haujik loisalakpada maruiba paw amuka hana pizari India ki Chief of the Army Staff General Upendra Dwivedi Numinini ki khongsa tangasi Imphal thumlakre Manipur ki Chief Minister N Biren Singha unakre Manipur University ki Physics Department na sinduna ngasi ahanba National Space Day ki thorom pangthokre Relief Camp ta lanjelaktuna leiriba Justice Konjeng Bamda manamathum piduna pungning thawatkre Tripura da ichaw ki awaba mayok nariba amadi ichaw sibu thengnabada mateng oinaba Center na State Disaster Response Force SDRF tagi Central Seer oina State asigi damak lupa crore nifu senfam kaithokre amade Nepal gi Marsiang di Turel da India gi registration number gi passenger bus ama ngasi nungthel tasin bada yamdrabada mioi taramari laikidrei kunmapanna aso apannangkre
Iscom News na pisabang ngasi nung Manipuri Pao matang ngasi na luizare mideng tabire bapunamagpo amuk kana krumzari.